Na security na families zaitu. Banywani bangye mwena abu twije hamwe, nyine abaana bato, tinkamanya eki abaana bato bankundira n'oku baahuriire ngu niinyija kandi nibaruga Mbale, nibaruga Kampala, nibaruga nkahi. Why don't you also come they see you? Only it's dark, they will not be able to see you. Kandi so ni baaba mwabareeba ku baahuriire ngu niinyija omuka Kashagama baagira ngu turikugyenda naiwe. Baingi babaire nibenda kwija baitu nooshusha obwire. Mwebare munonga. Abanyabuzaare n'abanyamukago. Actually mwena muri abanyabuzaare. Ahabw'okuba orikukworeka rukundo naaba ari omunyabuzaare. Kandi nimbaha ekitiinisa. Ntakagambire bingi. Eshaaha zaagyenda tindikwija kugamba bingi, muhuumure. Ninza kubigamba obundi bwire Ruhanga yaabisiima. Nyowe eki ndikwenda kubashoboorora mukazi wangye ahabw'okuba obundi abarikuhandiika omu mahurire naaba nindeeba na murumuna wangye Toofa nooshusha nawe yaashusha nk'owaayebwa. Omukazi wangye n'omunya-Uganda, ti munya-Kenya, ti owa Rwanda. Ok turi Abanyarwanda baitu ba Uganda. Ahabw'okuba eki ekya Kenya kikatandika, akakurira Kenya niyo yashomiire. Ahabw'okuba abazaire niyo baabaire bari. Nambwenu yaagamba Orushwahiri, ningira baingi naitwe aba UPDF nitushwara ahabw'okuba naatukiza Orushwahiri. Ha sayidi ya connection ya Rwanda mbwenu n'obwami n'obugabe bwa Rwanda ahabw'okuba nyina. N'omwishiki wa Prince Nyirimbirima. Nyirimbirima akaba ari murumuna wa Rudahigwa. Beitu twakireeta nk'oku naakireeta. So hati niho kandi akakura mbwenu omu maka ga Kigyeri. Kigyeri niwe amumpaire ahabw'okuba ishe akafa. So mbaire niinyenda ngu nkibashoboorore na munonga aba media abari aha, my dear lady you could help us to clarify that one, there is confusion, she is a Ugandan, she is a Ugandan 100%. Kandi of course eki ky'obugabe nakyo ti kibi. Nambwenu niinye ninkiriramu ahabw'okuba ndi princess so niinye ndi prince. Kandi mureebe oku arikushusha niinye nindiraho. Tarigamba bingi beitu mbwenu aine class bashaija n'abakazi. Nambwenu obu twahumura. Naaza kuba naija kunu ningira naabaasa kureeba eki yaabagasira ahabw'okuba agira kiraasi aine ebintu bingi ebi arikukora. Nambwenu ku naabaire ndi bize oku otakira kwija aha Runyankore rwaitu noruhurira beitu akaba naakira kwija aha okugyezaho kumpwera ahu ntari. Baitu ekyo kikuru eki mbaire niinyenda ngu mbashoboorore, ogu ni murumuna wangye JB kandi ahabw'okuba hariya abaingi nimugira ngu n'ahangye, n'aha famire turi abantu ikumi na maaweitwe. So ogu ni director mu family company ya Katebe, Katebe Farm Limited ningira ngu nimugireeba. So ogu ni director, actually ni managing director. Nyowe ndi omukozi, nyowe ndi omupakasi. Ni John Bosco Gasasira. So mbere nitujwekyera family yaitu, boona bari okwija aha baitu abaingi tibariho. So twajwekyera family okwija kujaguza naimwe. So mwebare munonga. Haza yaikiriza kugamba. Aba Kashagama mwena nitubakunda munonga munonga kandi mwebare mwebare munonga God bless you. Eshaaha zaagyenda so tindikwija kugamba bingi beitu ekikuru n'okusiima. Eky'okubanza nimbasiima tinyine bigambo really tinyine bigambo. Mbere nimanya ngu nimunkunda beitu mbere ntarikumanya ngu nimubaasa kunkunda kuhitsya aha. Eki mukozire tinyine bigambo beitu ninteeka kugamba. Mwebare munonga aba organizing committee na community mwena ba Kashagama. Ababaire nibagamba nibangambaho nk'orikuruga aheeru. Emyaka egi etaano yoona nka mbaire ndi naimwe. Beitu mbaire ndi naimwe, ntari naimwe. Nikyo obundi mundeeba ninyiruka ezo ni za stress. Oruguuto oru rubaire rwahinduka eirwariro ryangye kurwanisa stress. Kandi ekindi nk'oku baagamba kandi nimbasiima bangambaho gye Honourable Kakooza my brother, Honourable Ssekikubo n'abandi abangambaho gye eky'okuhunama. Mbwenu shi kaakozire ki? Kaakozire ki? Eky'okubanza nkashoberwa ebyampikireho byona nkareeba shi byaruga hi? Byanshobera kabisa. So ekyandeteire kuhunama ahabw'okuba nkaba nimmanya ngu tinyine mushango omu mutima gwangye, nkaba nimmanya ngu tinyine mushango. Ekyakabiri, nkaba nyine obwesigye ahari purezidenti. Kuruga omu kishaka, actually ntakagiire n'omu kishaka. Twena obwo tukaba tukiri bato, beitu niwe waatureeteire mbwenu okuba eki turi kuruga obwo na hati. Hati shi yaahinduka takahinduka? So ebyo bibiri, kumanya ngu toine omushango, ekyakabiri kuba oine obwesigye omuri bwebembezi bwa Purezidenti waitu Commander in Chief. Na system yaitu, na system yaitu ya NRA UPDF. Ningumizamu ahabw'okuba itwe turi ba NRA UPDF. Na nani comrade wangye Kansiime akiri aha baitu. Niinyenda kugambira n'ekiniga beitu niinyenda kushoboorora nainga to correct you, kukuhabura nka murumuna wangye. Mushaija UPDF, UPDF eine amaani, murekye kugira eby'amaisho. Ahabw'okuba nikyo oreeba UPDF eri hoona omu Africa. Noogihurira Somalia. Kuri hataabaireho Muzei na UPDF, Somalia ekaba etariho. Na hati nibo bari abagwire Somalia ni bakye? Ninga Central Africa ninga Congo Congo aha. N'ahandi tindikwenda kugamba bingi. Beitu ekikuru itwe kansiime na veterans mwena. Speech yangye mpango nkagigambira aha retirement ceremony kandi ningira abagishomire mukagihurira ninga naraza mukagishoma ninga aha rediyo noshusha bakagitaho. We are proud. Tikushemererwa kwonka, proud, proud, proud. No, proud. Nimwe turikumanya. Kwesiimisa. Kwesiimisa n'oruganda nirwo Orunyarwanda. Okwesiimisa, nitwesiimisa kuba ba NRA UPDF. Ahabw'okuba tukahindura Uganda, history ya Uganda ekahinduka kandi na history ya Africa ekahinduka ahabw'omuntu omwe ou barikweta, tindikwenda kumugamba eiziina nimumumanya, our commander in chief na UPDF. Emanzi zoona ezaagwire omu Rweru n'ahandi zikafeera busha? No. So niinyenda kubahamiza. N'obu twarugamu, eky'okubanza nitugyesiimiramu, ekyakabiri tukiinemu obwesigye munonga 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 kandi naimwe n'abanya-Uganda bashemereire kugyesiga kumanya ngu mbwenu niyo cumu y'eihanga kandi eine ekihango ekirikukorera Africa. So ok haaba hariho ebizibu ebyo bituuraho so nibiija twine amatsiko ngu nabyo nibiija kukorwaho beitu egyo nimureeba ensi eziri mbwenu ezitwetoreire Congo kweri mureeba Sudan. N'obu yaabaire n'obu UPDF yaabaire eine ebizibu, twine kureeba ngu abaana baitu abari omu saviisi twabahagira twaba encourage ahabw'okuba UPDF yaagira ekizibu, Uganda neeza kugira ekizibu nk'ensi ezindi ezi turikureeba. Ka ndekyere aho ahabw'okuba naaza kukushomesa nituba twahindura omukoro. Ekikuru twija kushemererwa kandi niinyenda kubasiima mwena. Nimmanya ngu eki mukozire kirugire aha mutima, kirugire aha rukundo oru mutwiniire nyowe na famire yangye. Kandi nimmanya ngu obu naija aha. Ninza kuba omuturage, niinyenda kubahamiza ngu ninza kuba omuturage. Nambwenu Topher ku angambiire ngu haine omukoro, akashanga niinye ninteekateeka hati shi abantu ba Kashagama ahu mazire emyaka etaano. N'obu mbaire ntarikubahiga, beitu mbaire nimmanya ngu nyine protection, nimunkuuma. Obu ngira ekizibu, kuri mutarankuumire ebyangye bikaba bitarikwija kugyenda, abashuma kwija bakabitwara. Beitu abariraanwa na munonga abariraanwa bangye nkakyateeka. Chairman wangye Kahimbisibwe munywani wangye na family n'abandi mukareeba ngu ebintu byangye tibyasiisikara na of course na Muhanguzi murumuna wangye ebintu byangye obu bantwara nkamarayo omwezi n'ekicweka kugaruka nkashanga ebintu byangye biri gye tibiine nshonga. So mwebare munonga okumbeera abaturage barungi kandi nyine nimbahamiza ngu ninza kuba omuturage wanyu omurungi. So ku angambira mbaire nyine mbaire nyine mbaine ekiteekateeko nti shi abantu ba Kashagama ebi bankoreire really tinshemereire kubasiima. So mbaire ninteekateeka nti naatereera naagira amaani nyije mbeete aha katebe aha kashozi kariya niinye mborekye niinye mborekye okusiima kwaitu. Na munonga tikusiima tikubasiimira nyowe nyenka beitu n'okubasiimira ahabw'okuba nk'oku baagamba Katebe ningira actually Mzee Kamingo niwe waakigamba gye, Katebe n'ekicweka ky'emanzi. Kandi nimwemanya abandi baabanjura aha beitu baayebwa nani Muhanguzi waayebwa kugamba eka ya Kyamuzigita tinkamanya baaba bakiri aha. Beitu nooshusha waabeebwa na famire ya Buuzaabo. Hariho n'ezindi families emanzi nimumanya ngu ekicweka eki omu rutaro kikaba kiri rear base nikyo wareebire itwe nitwija omu kukora emirimo etari emwe. So okubasiima kwo nigamba kandi ninza kukikora ninza kubeeta akashagama hariya za speech niziza kuba nkye. Niza kuba ekikeesa tushemererwe. Yes. Niza kureeta Chameleone. Niza kubareetera Chameleone. N'omutuju hari bamweta ki Gravity. Eh. Mbwenu turare nituzina tushemererwe. Really nitubasiima nitwesiimira ahabw'okuba Turi aba NRA UPDF. Niinyenda kusiima Ruhanga, tindikwenda ahabw'okuba byona really mwabigamba tindikwenda kubigarukamu. Niinyenda kusiima Ruhanga kureeba ngu yampitsya aha. Ahabw'okuba niwe w'okubanza, niinyenda kumusiima. Nambwenu nka Father ari aha akiri aha ninga yagyenda? Yagyenda? Ariho? Father niinyenda nomanya abakaturiki Penetensia, Penetensia Father nogimanya? Mbwenu hati kebe Penetensia erizooba. Nka obundi haine obu naagira ekizibu ky'okwikiriza. Beitu nooshusha ebi naarabiremu nooshusha Ruhanga akaba naayenda kunyoreka ngu nkahaba. So hati niinyikiriza, niinyikiriza kabisa kabisa obundi nitwepanka noogira oti nooza ngu rugye beitu rimwe naakwijutsya. So hati really nikyo orikureeba ninsiima Ruhanga kuruga aha mutima gwangye kureeba ngu ebi twarabiremu hati erizooba nitujaguza. Ekyakabiri mbwenu mwakikozire okusiima purezidenti niinye nimusiima. Okureeba ngu yampuumuza. Kandi kuhuumuza oku mutateekateeka ngu ni retirement, no. Kuhuumuza kwangye mwabigamba ahabw'okuba nooreeba waaba oine enziro, waaba oine nk'emishango nk'ebi baabaire bantaho, tibakaakuritayaringa, tokaruga omu mahe. Nooguma noogumamu kuhitsya obu oraabiheze. So byona bikwataine, okunyihaho emishango na ritayamenti. So niinyenda kumusiima. Nikyo orikureeba nibagira ngu yaaritayaringa honourably. Nambwenu tinabareetera tinabareetera ebirabo ebi baatuhaire. A sword na generals nani engabo then stick. Beitu nimwija Katebe ninza kubiboreka. So okureeba ngu yankiliyaringa kandi mubaire mwabigambire, Ssekikubo yaaha obujurizi, muzeeyi n'omushaija w'amazima. Noobaasa kuza aho noomuza omu kutu, omu kutu naakuhurira beitu atware obwire bwe atunge amazima. Nambwenu ku akuba nansiibura mbaire nimazire nk'emyaka ntarikugamba nawe, tukaba twemereire hamwe, yandeeba ati congratulations. Kuruga owa president mushaija we. So ababaire nibenda kushiisha omukago gwangye na president mbwenu tinkamanya eyo bari. Niinyenda kusiima UPDF authorities bakandeeberera n'obu naabaire nyine ebizibu. Nooreeba UPDF, NRA UPDF egira obufura. Tibarandekiire ku naabaire ngire ekizibu kya niinyenda kureeba abashaho bakaba bantwara omu bashaho n'aheeru. Ni bingi so nimbasiima. Ninsiima famire yangye na mwena. Nimmanya mukashaasha beitu mukahunama nk'oku naahunamire. Nimmanya mukaza aha shaara. Hariho n'abandi baabaire nibansindikira za verses omu Baiburi beitu zimwe nzitiina nka Psalm 35 egyo nkagitiina. Psalm 35, Psalm 91 obundi ndwana na my wife about it ahabw'okuba ebika ebika nibitiinisa. So mwaza aha maju, hariho abandi hariho emanzi, emanzi nambwenu tinkamanya oku nda beitu nabwo nyowe tinkareba kyakishobire abandwaineho nyowe nimbeeta bamaraika special comrades. Ow'okubanza akaba ari General Saleh akandwanaho, eiziina rye naakandwanaho, Ruhanga nooshusha akamurwanaho beitu nyowe akandwanaho kutandika obu naagizire ekizibu n'okuhitsya obu hati obu ntungire freedom mbaire free. Hariho omwana okay n'omwana waitu beitu he's a general MK mbwenu MK tinyine ebigambo eki naakumugambaho beitu abo n'abashaija abashaija takakurugaho iba wa Doreen. Major General Birungi niinyija nimumanya ku aine omwanya muhango omu gavumenti, CMI, Chief of Military Intelligence, niwe ocondooza ebintu. Ku yaashangire obujunde yaagambira muzeeyi ati Bishika ati tihaine akantu, tihaine ekiriho. Court martial, court martial. Nikyo kimwe. Kandi nkaba nyine n'emanzi, emanzi nabo bakaija nkaba nka baamaraika bu Ruhanga ansindikire. Ahabw'okuba bakaija ntaine mbwenu okundi. Aba ba lawyers bangye nambwenu mbaire niinyenda nkaba niinyenda ngu babe bari aha beitu babaire bari busy baine emirimo. Kampala Associated Advocates ya Elly Karuhanga, mbwenu Elson Peter Kabatsi, mbwenu ebikongi kandi tokugira ngu nebi kandi case omushango tibakucwere mbwenu ngu ninka mbwenu ngu ni client ninga n'omuntu oizire ngu aine omushango, bakakutwara mbwenu nk'omuntu waabo. Baakora byona ebi baabaasize kukora, nimbasiima munonga. Kamaririze, kampeze, ninsiima, nimbasiima mwena na munonga abatuha ente. Ababaire nibanjuma ngu nyine obute, ngu nyine obute bukye, hati tinkamanya, hati naabakiza, tinkamanya eki baraagambe. Mbwenu hariho abantu boona, murumuna wangye yaanyijutsya ekintu kikuru munonga munonga munonga. Haine omwana wangye ogwo Eric yaaba yaabigamba, abanyemereireho obu naabaire ndi omu kooti, naabeebwa, oh God! Lieutenant General Mugira. Na Lieutenant General Sam Kavuma na Honourable Rose sister wangye Tumusiime, Honourable Rose Tumusiime bakanfaho mbwenu bayehayo bati katumwemerere. Mbwenu hariho bagizire ngu Lieutenant General Kavuma abaire ari okwija aha, mbaire niinyenda kumusiima ahabw'okuba tindikwenda kugamba bingi, tindikwenda kugamba bingi beitu omushaija ogu Lieutenant General Kavuma please n'omushaija omu bashaija, tindikwenda kugamba bingi. David ori murumuna wangye. Abandi nibateekwa kuba nibagira ngu tukamanyana aha obu oija aha beitu noomanya relationship yaitu. Nkakusindikira message na murumuna wangye Toofa mugambire General Kavuma webare webare webare. Naaza kukimanya mukamugambira beitu tarabagambiire? We tarabagambiire? Ebyo n'ebyaitu ka turekye kubigamba munonga, na munonga hariho ab'amahurire, nyowe ninkye n'ab'amahurire. Hati ebi twagamba aha nibaza kubihindura, na munonga ebi Kansiime ebi yaagamba t'ebyangye. Waahurira madamu? Ahabw'okuba nimugyenda muhandiike kare files, kare files, ohurire ohandiike kandi bitari byo. Tibagamba naanye. Bari aho nibagamba ebindi, ebindi nibabita omu munwa gwangye ntabigambire. So please nyine abajurizi hati, nyine abajurizi. So beitu eki kankirekyere barumuna bangye naanye na comrade mbwenu kuri tube turi mbwenu nka ira nkashazire aha nda haza mumugambire aha nda. Nyowe na General Kavuma n'emanzi ezi ezo mbagambiire na munonga ahabw'okuba ningamba n'abarwani Kashagama n'ekicweka ky'abarwani so nabagambira emanzi abashaija na munonga abakiriho. So mwagamba mwana MK mbwenu timurikumumanya. Timurikumumanya, beitu itwe abamureebire naakura nitukora haihi nawe. Omwana ogu omu generation ye, and I should tell these comrades there, my young comrades, Mauso. Nyowe tinkareebaga omwana oine leadership ti ebi eby'okugamba ngu MK MK, leadership qualities nk'ez'omwana ogu. Ari nka ishe 100% in temperament, noomureeba akahandiika ekitabo ky'amahaijo. Nyowe mbwenu n'okushoma newspaper nibindeetera ekizibu, yaahandiika ekitabo ky'amahe akiri omu ishomero. So niinyenda kubabasiimira kandi niinyenda kubagambira Ruhanga yaatuyamba bakaba bakiriho, ezi emanzi abaana abo, nikyo ndikwenda Kansiime ebi agambire obigarizeyo. Ahabw'okuba emanzi ezi nizo zombekire UPDF. We still have comrades taking charge of the leadership of UPDF. So turekye mwena kuterebuka ninga kugira ki. So ningira nibyo ebyo nagamba bingi beitu kampendere ninsiima omukazi wangye, my wife, n'abaana bangye ahabw'okuba nyowe nooreeba nyowe tinshoma amahurire, tindi ku social media na mbwenu akasimu kangye nintiina esimu zaanyu za smart phone ziine za social media nintiina ebi bagamba. Beitu bo ebi batugambireho emyaka egi yoona babaire nibabishoma. So nooreeba stress mbwenu zibaire zibariho. So ninkusiima madamu kureeba ngu toraterebukire okahunga mbwenu okagira oti beitu omushaija ogu orikundeetera ebizibu ninkora ki nawe? Webare kuba naiwe kuba omushaija kuba emanzi. Kampeze nimbasiima mwena orukundo rwanyu. Ninsiima n'abeebembezi baitu RDC na LC5 chairman banyambire munonga aha faamu egi kandi nimbahamiza ngu hati ndi kada wanyu. Mwaba nimwenda kundiployinga omu disiturikiti, nyowe tindikwenda eby'oburuuru, niinyenda kukora. I am not a threat to anybody. Niinyenda kukora nambwenu mpurire ngu mutungire ekizibu ky'abashuma omu biro ebi. Nagambira Gesa, Gesa n'omwana wangye, namugira ngu aije hati kandi free, kandi free. Manya okuhuumura omu mahe n'okuhuumura active service. I'm a reservist. Ka nyine embundu yangye, nyine na pistol, nyine n'amahe gangye. Abashuma nibatunyangaraza bata? Ka tutandikireho, yes, nyine n'egi pick-up, tinkamanya baaba nibagira ngu no, pick-up eriho. So nani watunga fuel, DPC, watunga fuel with your OC, we can use this pickup for patrol at night as you wait for your vehicle. Is it okay? Yes, abantu barekye kubonabona batunge obusinge. Reeba nani Kashagama ebere yarugayo yaaba nani yaaba tawuni y'amaani eine na streets. Obu tutandika hakaba hariho street emwe nkakira kuburanirwa omu kishaka na 85 Muhanguzi akakira kuntwara aha duuka ya late Rwamashaka. Hakaba hariho street emwe n'endiijo erikuza owa chairman LC3. N'amaju gakaba gari nk'ana. Beitu reeba nechallenginga Kariiro. Hati RDC na executive yaawe na LC5 chairman na council yaawe, really mwaba nimunkunda, really nk'oku nani LC3 chairman yaashaba, mugi elevatinge ebe town board, town council. So mwaba nimunkunda, okay, ninga mwaba nimukunda, sorry? Aha, my friend LC5 chairman, yeah, if you are serious, let it be a town board. Then, Cabinet bano baheza kuliftinga, we can do that. Oh, so wa short listing. Ah, chairman yagira ngo yatakashagama on short list. Okay, katugendera aho. Mwebare munonga, mwanshemeza, ninyeneza kuba kubihura. Natunga obwire nza kupanga na nyine timu yange iri quiet. So except Topher na David nibo murikumanya. Naitwe ninza kubeeta tuze aha kashozi hariya tugire ekikeesa tujaguze. Niinye mbasiime. Mwebare munonga.